İşe geç kalıyorsun. Geç gideceğim bugün, uyuyacağım Ne diyorsun? istemiyorum. Geç gideceğim işe bugün, uyumak... Bugün işe istiyorum. gitmeyecek misin? Hayır, uyumak... Ne? Ben sana gösteririm. Al bakayım. Al. Uyuyacağım diyorum sana. Abla! Ne var? Aerobik Tyson'ı gördün mü? Evet, gördüm. Nerede? Kasaba gidiyordu. Ama ne komik! Hıh! Çekilsene be! Ay önüne baksana be! Abla! Ne var? Başıma koyup yürüdüğüm denge kitabımı gördün mü? Evet, Nerede? manava gidiyordu. Aman sana da bir şey sorulmuyor. Sen manken olacaksın da ben de göreceğim. Anlatsana be! 2 yaşında topal çocuk senden iyi yürüyor. Abla! Donunu mu arıyorsun? Ne donu ya? Emrah'ın kaseti kayıp. Şeytan almıştır. Ah ana ah! Niye bunları bana emanet ettin? 3 kazık kardeş, bir de çulsuz koca. Bismillahirrahmanirrahim. Bardakları tutun kızlar. Oha! Böylesine görülmüş değişilmiştir. Eniştemin oynadığını bilmesem zelzele oluyor sanacağım. Bu avize bir gün tepemize düşecek. Arazi vitesine taktı gene. Niye uyandırmıyorsun Allah aşkına şunu? Ay geç kalacak abla. Ah! Oh be, çok şükür sustu. Uyandırma diye tembih etti. İşe gitmeyecek miymiş? Bilmem. Ne yaparız gitmezse? Sen de bugün aerobik yapmazsın. Ay olur mu hiç? Her gün aynı saatte yapılması lazım. Ay desene ben de video seyredemeyeceğim. Ay benim mankenlik çalışması da yatar. Bir gün yakalanırsanız ne yapacaksınız çok merak ediyorum. Ağzımdan gel alsın. Allah canını alsın, kokuttun! Hadi kalk geliyor. Aman hemen gitse bari. Günaydın baldızlar! Günaydın enişte. Günaydın canikutum. Ay! Ah, niye böyle erken kalktınız? Kadınlar matinesine mi gideceksiniz ha? Enişte be, öyle bir horladın ki avize sallandı. Kim? Ben mi? Elbette! Siz dalga mı geçiyorsunuz? Ben hayatımda horlamam. Ne gülüyorsunuz? Ben uykumda nefes bile almam. Ben bir bebek gibi mışıl mışıl uyurum. Uslu bir bebek gibi. Bebeğe gel, bebeğe! Ayol bana söyleme bari! Bunca yıllık karınım! Yanında Sofya Loren yatmıyor. Ben yatıyorum, ben! Senin ne bok olduğunu bilmez miyim? Öyle bir şey söyleyin ki inanılır gibi olsun. Ben horladım ha? Hadi eyvallah. Tereciye tere satıyor valla! Kocanı geçirmeyecek misin Aa, canikosu? geçirmez olur muyum? İşim bu benim! Ben horladım ha? Yazıklar olsun size baldızlar! Heh, horlamışım! Hıh! Ben Küçük Emrah filmini seyredeceğim. Ben bu sabahki provamı yapacağım. Ben de bisikletimi almaya gidiyorum. Dikkat! Ben horlamışım ha? Teessüf ederim! Bana bak, sana 1 ay müsaade! O niye? Artık ben bu evde oturmam! O niye? Çünkü ev çöktü çökecek! Beterin beteri vardır, şükret! Nesine şükredeyim be? Her geçen gün biraz daha güneye doğru yatıyor. Sanki bayırda oturuyoruz. Evin güneyine geçmeye korkuyorum. Allah Allah! Sen de kuzeyde otur! Kuzey tarafı devamlı esiyor canım. Esin, fena mı? Esinti iyidir! Evet, ama bir gün kafayı üşüteceğim, anladın mı? Kafayı üşüteceğim! Önemli değil karıcığım, zaten hepimiz üşütmüşüz! Canımın içi canikosu benim! Gulu gulu! Güle güle, gene yedin beni, üçkağıtçı! Güle güle, severim seni gene de!